Африка, Африка, әуежай, айпод, нағашы, анкл, бөлек, кузин, мереке, холидей, яшашай, Англия, Энгленд, спагетти, спагетти, рымшит, чиз, палмызак, айскрим, кишкас, дине, карта, мэп, шорты, шот, көздірік, сангласыз, жиде, шорт, суим, суит, күлкі, смайл, паспорт, паспорт, билет, тикет, ұшақ, плейн, ақша, мани, чемодан, суиткейс, такси, такси, математика, матч, алыш, англиш, тарих, хистори, бинелеу, ат, динозавр, динозавр, дене шынықтыру, пи, таңертең, монинг, хат, летті, ашық хат, посткарт, түс, автоном, кеш, эвенинг, теледидар, watch TV, фотоальбом, фото альбом, демалыс, уикенд, ұшу, скайп, жыл, е, тау, маунтайм, қыс, уинде, жас, саме, ет, мид, рахаттану, эксайтед, панда, панда, қытай, чайна, жапырағы, лиф, қаңтар, жануари. Қанша сөз айтты? 50 сөз айтты.